Hello, iwui YouTube li rāmiluishit kahai chiwui vang ningshi. Ini khani hi kachida hapta khani shikha kaire, mangzeng masāngai. Aja hi ina kashikhawui vang ini khani ngazek khangai chiva, ishi Tangkhulnao hi ayar ngaleili or ot sāda khalei hili khamathā kachungkha lei, kha hiwui ngachai hili khikha leihaola ithumli block kasā, kala china ithumli mangā mathāmeida makhui kapai chi khi leihaokhala kaji hi machuklaga ina machuk kakhui akha lei. Tangkhulnao hi ngazanmeila maningne. Tangkhulnao hi ot kasāli mathāda mavākashung or mavāshung theithula maningmane. Tangkhulnao hi chāngshihaola maningmane. Thākha khiwui vang eina ithum mathāmeida, mathāmeikharda masāpaithukhala kaji hi yanglaga ina akhamang theikakhui chiya, ithum hi mangahānmane. Ithum hi search masāmane. Ithum hi maphāzatmane. Ishi Tangkhulnao hi kachungkachāna, nana ina kathei nada, ini khaniwui chān, ini khanimang khangazekmeida thāda hāngsayo. Na ina ot sāda khalei hi, hiwui maramli khipākhalikha mangahānlākmane. Khipākhalikha makhangahān hailāklaga ithum internet li eina tangdala search kasā hi pāngsāda maleimane. Aja ina nali kathong khangai chiva, let us search, let us seek, let us ask. Ithumli hāngmi kashap mi leiakha, ili hāngmi kashap leiakhava, nali hāngmi kashap kachi mi leiakhava, let us ask. Bible lila hāngkahai thāda, "Knock and it will be opened for you. Seek and you will find. Ask." Keyword ask chiva hi ithum masālāk khaleimane. Ini khani chieina, aja zimiksho hiva, let's go ahead and ask, search and seek. Yariyar hi augmented reality technology wuili shakchanglāk eina seek sālei, search sālei, internet li kachungkha ask sālaga zatlei, nala nawui sector nana sāda khalei chili, or nana ot sāda khalei chili, let's go ahead and let's find it out. Samphangluinaosa yo da.